ajang nentuang jodoh. Né, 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 cening né, né ajang nganten. Siapa nanti kamu ajak Suleglor? Hah? Kamu nanya. Ajak motor, kamu nanya. Lain, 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 gitu, lain, kita pesan. Beda. Kata-kata Agus. Oke, singkat saja. Visi bisa dirubah, materi bisa dicari, tapi yang tulus tidak datang dua kali. Demennya Lawi, Agus di bas, tampil dong. Coba agak full gedé, ké. Asik. Kéné mi mati né. Hah? Iya. Misi walék dia. Eh, bejah pedidi bolon, boy. Terpengaruh. Nah, gedé-gedéan, bang, maraga. Betawang ja penabuh di muka gedé-gedé ke tukang jegog di tolih. Brek gedé grek. Tokoh penegak Kelabang Mudi. Jangan tertawa, gigimu sudah telah itu. Tapi luar biasa, nunas tepuk tangan ring penabuh duéné, hebat. Asal pun ketemu penabuh-penabuh semangat, dia demen, dia bubuan ngayah dini di umahnya. Kéngkén tukang kerak-kerak, jero gamong. Kenapa kamu nagih don lili koni liu saja ini kok diberikan yéh ulung ini? Nggih, yakti tiang ba pang telu ngayah dini, dini ba pang telu. Dalem jepuk pang pat. Karena tiang kangen ajak mantan kan ini. Nggih, mau wayan gati ya dah. Mantan dia nika jadi menjual ke beli sing nyak negak duduk. Beli duduk. Beli kadék duduk. Mau gati nggih, nah nika nak mula ngetren ragan ini. Tanggal tiang Manado Raya niki suksma ring semeton titiang ring umahnya, ternyata riki adalah bumi luar biasa, mara di belakang tiang ketemu ternyata banyak semeton ané di umahnya niki transmigrasi ke Sulawesi. Wih, ternyata hebat-hebat ini. Ternyata pemilik sawit, tanah, linggah-linggah Sulawesi, sugih-sugih ini. Nggih, angkala ngidang yadnya gedé-gedé kéné, né bukti yadnya karya gedé né, né luh mesaad. Yén jumah dia ada mesaad kéné sing karya gedé, Bu. Puluh. Semeng ngayah, tengai ngayah, peteng ngayah, puluh. Ibu udah lu. Ragané ijo kalau motor metik tanpa gigi. Tapi luar biasa, walaupun dalam situasi gerimis ini termasuk selamat ada, Pak. Calonarang lén dia makejang cacak ujan. Tapi sampun sebet mara niki keni ujan, sampun sebet di mana pun karya keni ané madan sabeh, keni ané madan apa adané linuh, ditu yadnya luar biasa. Yén jaman bidan nunas ijo napa kadi terang, makanya kita apa warung? Iya, karena kena dia ujan, cak ujan kan ini. Oh, yes. Alright, alright. One bottle for me. You kedidian, yes, you. I like, I like. Yeah, I like you, like you and me, like, like, you know. Gerong, kamu cantik sekali ya. Makasih ya atas pujianmu, ada Arjuna Bungut Benyah tuh, makasih ya. Melah gek macam-macam gek. Nak gingsul né macam-macam ya. Yang di Bali gingsul besik, né keluar bagus pitu magingsul. Né mangikih jit ya, benyah jit ya. Macam-macam bungut benyah. Ketawa aja di penabuh né, jit nunah né, jit nunah né. Angkat tangan. Né beli payah segala gaé. Né, Cén. Eh, seken ada ngakuin-ngakuin. Eh, kamu nyonyokmu beliang BH itu. Jangan kamu sok-sok kamu ngaku-ngaku kamu. Kamu bertiga itu mau bunuh kamu para grup C kamu itu. Eh, ayo kita buat grup bersama yuk. Berat 90 sekian. Nah, bapak nih, nih lah, nah. Kori pun ada Bang Wali, ya. Ini sekarang lihat-lihat aja mau tahu. Lihat beberak, merkak di sini. Pasti itu guru Nindori tuh. Merkak lama mudi ini kan. Dia beli gedé. Biar dina beli gedé, biar dina jadi gedé, jangan lamatan di mau gati, beli lah, tunang mau gati. Mantan jadi mau blok, berjuang jadi kayak beli Kadék Duduk. Tapi kéto-kéto ada anak di dia. Padahal di umah anyar gumi maju-maju. Ada naik gati. Duduk. Gamo. Berut. Ini ada berut. Ini beli nyén. Nyén, nyén. Woi, ada doang Bapak Keset. Yén Bapak Keset né ada nak boleh maca sing Bapak Keset baca Bapak Keset. Suksma dari Sulawesi, Sulawesi mana? Oh, Palu. Palu. Ya, pacaknya mana? Dari Palu. Semoga sukses di sana ya. Saya pernah dulu pentas di Palu itu. Ya, sama Rangno di Palu saya. Jangan ribut, kamu tak beliin BH nanti kamu ini. Diam-diam aja kakakmu ngomong di sini ya. Kita sesama céléng diamlah gitu ya. Aduh. Makanya luar biasa hebat-hebat titiang doakan semeton titiang sané ring umah anyar niki sami sukses-sukses. Mulai karya niki dan seterusnya semua sukses dan bahagia. Ring yang mau Palu, saking yang mulih mereka tolong nih kita buat calonarang nanti sana ya. Bondrésnya Celuk Mas, penabuhnya ulah niki nggih. Tolong nanti jangan pakai kapal laut, jangan. Pakai pesawat. Karena kalau kapal laut kasihan nih ke tukang jegog gitu. Kedinginan dia ngeget kan. Buang calonarang ngabén bayu itu. Ya jangan itu. Usahakan itu beli saya itu dari Kelabang Mudik. Ya namanya Wijaya Kusuma. Ya pedih bahasa ini sabar tuh bungut. Makanya luar biasa. Niki tapi seken kok adan-adan kénten mulai zaman pidan, Pak, adan apa? Keset, kisip. Oh, nika sarwa apa kesut? Aluh je ngantos keset, kisip, kesut. Keset. Memang kita zaman pidan nika ngelah panak liu, ngelah panak paling bedik, ngelah panak papat. Dia panakné papatnya ada nih geledang, geledek, geleduk, gelebet. Kelentang, kelenting, kelentung, kelentong. Kejar, kejir, kejuk, kecor. Kutak, katik, kotek, katak. Bener-bener pikir ngenah-ngenah katak. Makanya kita zaman pidan masuk zaman PLN, adané soroh PLN. Zaman PLN masuk adané I Wayan Kabel. I Madé Balon, I Nyoman Seprung, oh, Ketut Sekring. Oh, ada I Wayan, balik lah dan ngecek I Wayan balik konslet. Di jalannya kéné gitu, oh, konslet. Masuk zaman PDAM, adané PDAM. I Wayan Keran Piano, I Ketut Metal Yawan, I Nyoman Pipa Rianto, I Kani Ketut anu adané Ledang, oh, Ledang. Pasti tahu awalnya tuh. Ledang, dia ngelah panak masih I Wayan balik segel. Mayah sing dadi. Makanya kita zaman-zaman pidan luung meli zaman mobil masuk, meli Innova adané I Wayan Innova Riawan. Masuk Avanza adané I Madé Avanza Rianto. Masuk ané madan zaman Suzuki adané I Nyoman Susu. Ki. Ngelah panak bensin adané I Ketut Jazz Rianto. Kadang nak meli Jazz sing, batis ke Jazz. Makanya gitu adan tapi penting. Makanya hidup ni penting lah adan ni luung-luung niki suksma semeton titiang ring Palu. Sareng kuda mriki? 120. Coba bayangkan uli Palu, Pak, memang 1 juta, 1 juta untuk tiang. Nih, ula-ula apa nih? Tapi usaha rika, Pak. Usaha rika di Palu napi? Pertanian napi sawit? Pertanian nut. Wah, nut. Artinya selama ini Pak manus nut. Men boleh dadi cara nut. Ampun, nang macam-macam alit-alit nih. Walaupun raga nyaman, raga itu nganu pertanian, tapi nang ngomong itu hektar, sing ada ngomong itu ada-ada, oh. Hektar, ngelah kelapa sawit, kelapa sawit hektar. Ngelah pertanian, pertanian hektar. Raga dini nu nganggo traktor tebih-tebih, ya itu nganggo mesin bang nih. Sret, beberagat, sret, beberagat. Gitu dan itu. Makanya hebat-hebat. Suksma, semoga sukses di Palu, Pak. Kapan balik ke Palu? Tanggal 7 niki, ampun madué bekel, ampun. Dereng, nggih, dija nah, liang, aduh, ada tiang, gitu. Ya kan, nama takon, ini betul, bekel itu tiang, sakit, dija, liang, mau. Yén Pak meletot ngalih bekel, mau ganti daging. Ajak dia duduk, dia madué. Tapi hebat niki, pepetene raga nang ngalih nyama, di idup ngalih nyama, di idup nang ngalih musuh, karena apa? Raga idup sing tawang benan matine. Makanya tiga hal yang tidak pernah kita ketahui di dunia ini apa? Apa sih? Jodoh. Ini ada ngidang lentuang jodoh. Nih, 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 cening, nih, nih, jangan den. Siapa nanti kamu ajak suleglor? Hah? Kamu nanya. Aja motor, kamu nanya. Ayo, ayo, kamu nanya, ketemu dari kita pasar. Sing tawang nyén jodoh nih. Kadang ada nang madunang, 7 tahun nang madunang bisa pisah. Oh. Nah, siap tuh pesawat. Ada nang madunang 1 hari bisa nganten. Adalah jodoh tidak pernah bisa kita ketahui. Yang kedua, kelahiran. Sira ada ngidang dua kelahiran. Yén wénten nyaman di tiang, termasuk jero gamon yang tantang mangkin. Yén ada nang ngidang nentuang kelahiran orang yang jadi uning taunné, bulanné sing tawah. Uning bulanné, tanggalné sing tawah. Uning tanggalné, jamné sing tawah. Tawangé jamné, menitné sing tawah. Tawang menitné, sekenné sing tawah. Uningé sekenné, detikné sing tawah. Maka tidak pernah kita ketahui melahirkan itu benar. Kata-kata Agus. Oke, singkat saja. Visi bisa dirubah, materi bisa dicari, tapi yang tulus tidak datang dua kali. Temannya Rawi, Agus dibahas, sampai dong. apal. Nggih, oléh, oléh. Thank you, thank you. Suksma nggih. Eh, misi kéné béda. Kéné, Pak, niki, tapi niki penting. Becik, makanya orang dia kelahiran tidak bisa ditentukan. Né kelahiran niki kan nawang. Tan ada niki nawang niki ring umah anyar dija bisa, Bu, dija melahirkan bidan, Bu. Nggih, yang udah kan dija rumah sakit, puskesmas, nuk, Bu, Bu, kurang dia turutan. Setiap melahirkan berangkat ke bandara, Bu. Nggih, ajak ke rumah sakit, "Pak Dokter, bagaimana istri saya?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban lalu. Lalu melahirkan. Itu hebat. Angkala nini jani nak kéweh melihat nini jani, jani nini bidan. Yén jani niki hebat-hebat, canggih-canggih otakné. Yakti. Yén mangkin sing kita mulu-mulu karena yén ngaba media sosial. Panak yén udah pelih ngaba HP yén bisa muka kunci. Kan ibi matakon, "Bapak, itu di HP-nya, di WA Bapak itu apa isi, kok ada yang dokar-dokar, Pak?" Gitu ya. Makanya hati-hati. Nah, dua kan iya jani pada raga, karena nini jani sing cara pidan, yén pidan maan papahan nasi. Apa tujuannya maan papahan nasi? Pang nyak nuut. Pang maan sat puas, makanya nyak boh, makanya ring bapak. Bukan. Ih. Adi pesu polos ini. Kita kalau nyak boh sutawi ini. Eh, jagelah jadi ini mau gati, boh sutawi ini nyén. Kau mau jagelah, apa lah boh sutawi itu? Nyén to. Misalnya mau gati. Eh, dia ci macam-macam. Mau gati itu tukang laundry, dia bungut ci umah. Iya, boh sutawi ini nyén, nyén. Nyén to. Nyén sebenarnya. Nyén. Coba nyén. Ci nawang. Cang sing nawang. Cuma lengeh, coba sing nawang dah, awan tadi mau. Apa? Eh, ci dia ci pesu kéto ci ngebles. Hah? Dija ada nak pesu ngebles. Kalau ci ada nak pesu makeladan. Ci mura musuh ci jang sana. Apa pelih jang? Mohon maaf, Su. Aduh, aduh, aduh. Lanjut, Pak Ji. Eh, dija ci ngigel lepah kuda ci bawa ipang lu ci pengejar natan, eh. Benar. Eh, jaban pura pang lu deh, Bang. Wah. Lah, Pak Ji, hati deh. Kalau nak menang-menang ini, kadang ci nak blok-blok, nak wikan-wikan, eh. Enggak lah, nih. Eh, nyamo ling Pak Keset, eh, Pak Keset. Oh. Uling Sulawesi liu dini. Sulawesi. Bener mah ci ngigel, dia nawang di Palu, mani sukses ragane man. Panen, tahu nak mau. Tadi joget Sulawesi oleh Palu. Kerja oleh Palu. Bengkel kan oleh Palu. Eh, Palu wilayah nih, Bojong. Ada sing Bojong di Palu, ci melengah. Eh, Palu. Sulawesi. Sulawesi apa? Tengah. Ada yang blok, ada yang Nah, ini. Nah, ini. Jangan ada apa. Ci deh, ci ke Palu, ci sing deh, Palu paling ci di Bali ni ci ngigel. Nah. Cang biasa ke Palu. Nah. Palu cang deh. Ah. Tolai. Iya. Dan enak toili. Iya. Apa toilet? Liu cang nawang di Sulawesi, kita ci nok, ada ci. Nah, masih, nah, oh iya, kamu apa, jadi nyaman jadi, lali, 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 apa, orang dia? Apa banyak menghibur, cang kebau? Menghibur? Au. Mana dasar? Man, pes. Bang, eh? Hah? Bang, cang sengaja dia. Dia. Sing dadi kéto. Kenapa ragane budak merantau karena madan ke Sulawesi? Kenapa? Karena ragane beli dini umahnya. Aduh, sing penyelesaian masalah tuh. Maksud si ngomong ini kan? Nah, kenapa sampai di Sulawesi? Nah, kenapa sampai di Sulawesi? Karena asal ragane beli umahnya. Bener masalahnya apa? Gak usah masalah dong. Coba ada kau udah sakit hati, Pak. Umahnya digang ke Sulawesi utuh kan. Eh, maksud cang karena dini penuh padat wilayah, eh. Makanya kemo transmigrasi gitu. Eh, ada tahu aja, eh. Di mana mau takon, Jang? Apa transmigrasi itu apa? Transmigrasi itu perpindahan penduduk dari satu wilayah ke wilayah yang lain. Disebut transmigrasi. Transmigrasi. Nah, sing, kayak pidato. Saya mau lagi, pindah sebetulnya ada umahnya ada transmigrasi ke Sulawesi. Sekitar 1963. Leh. Meletus Gunung Agung. Salah. Seribu sebelas. Coba ci udah bagus pikiran. Nah, kan bidan. Kan bidan. Eh, sebut ni nak tahu dia mulai sing sekenawan, tahu ni sebut ah. Kenawan aja orang bidan, bidan. Kemo, orang bidan ya, kadang tahun kuda kemo, orang tahu dia sebut kan. Nah, kamu tahun kuda. Jangan semua. Pak Keset, iya Pak Keset. Tahun kuda Pak Kusrosi. Tahun 79. Pak uling KE. Tahun 74. Hah? Oh, uling KE 74. Kan bapak yang. Ini nih, Pak. Ya, ini menjago, Pak. Besik-besik, oleh dia. Takutnya kadang 74. Sing kadang, bapak dia. Tahu kita nih. Dan maksudnya uling penglingsir-lingsir mereka. Kumpi tapi kak. Uling bapak, sing kak dah nih. Adi, dia nih, dia tuh mau. Udah lu, nyén, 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 nyén. Oh, bapan baik, kuren nih. Panak nih, panak nih nyén. Wawancara dah. Hah? Kita-kita dan nih. Ya. Nyoman Rajeg. Ragané Keset. Keset. Sudewi. Gati. Gati. Duduk. Tidak ada apa, berdiri. Wijaya Kusuma. Oh, berarti 74. Oh, 74. Oh. 74 nang transmigrasi, kemo kéto nyén semeton ini di umuannya. Benar. Jadi monyang mulih satus sekian mulih jadi nangkil ring ajeng Ida Betara, kéto baktiné ka linggih Ida Betara, makanya kita harus doakan yang terbaik. Satua panglingsir, eh? Inggih. Dija iraga ngalih pangupa jiwa, ngalih kamadan kamertan, inget tekanan tanah berkat, apa mawinan? Inggih. Ari-ari matanam di tanah Bali, do patut yasan, do. Makanya kéto, mapan jadi gumi nak soléh-soléh. Inggih, do. Jujur niki ring semeton di tiang Umuh Anyar nunas sampura nggih. Nah. Tiang nak mula dengkak-dengkik, nak mula karakter dia kéné. Tiang jujur, tiang sing mula ulian semeton Umuh Anyar, mula tiang pang pentas tiang ini, tiang jadi kono sing mai. Jumah ada masalah. Ada masalah apa nih? Adin cai Sari. Kéngkén apa? Para teka, ka jumah uwék-uwék utah-utah. Isan jam takon Sari ini kéngkén, kéngkén nganu adi uwék-uwék di beli asané. Jahit, jahit. Adi jahit. Uwék-uwék orang jahit. Utah-utah. Sari utah-utah. Utah-utah. Sari, nah kéngkén adi utah-utah. Gitu aja. Asané ada gangguan di basang kéngkén. Apa alé lah rujak, rujak. Sing pasti beling nih. Mudiang baru utah-utah ke beling. Sing pasti beling nih, ini mulai mulas-mulas basang. Sing mungkin mencret tuh. Aduh, beli, cang beling, cang beling gitu. Sing mungkin beling. Dija luas baliané sing mungkin Sari de beling. Nak Sari anu. Lu mau muani dija cang beling. Bisa. Inggih. Ini bisa beling. Terus sing beling ada yo. Ci sekan kata dia Sariani. Sariano. Tapi beling ada itu nih. Oh. Apa ya masalahnya dong? Cek rusak gumi dong. Apa nih? Aku bisa beling sebenarnya. Ini sebenarnya ya. Lola, lola, lola. Ngerti sih kan ngomong ya kan. Ci, dan ci ngotang adin ja lah kan hati-hati deh. Nah. Penabuh akan nih semeton di Kelapa Muding rauh mai. Kantor raya. Kantor raya nyarang, eh. Nah. Kéné nyi persatuan hebat nih Bang Kawan nyi. Nah, mula kéto. Berapa barang-barang? Ninggal, nah, ninggal. Kira aku Pak Patu, ada Pak Kiri, ada Pak Patu, ada Pak Kiri. Bisa ngerti, dong. Ini yang nunas. Nah, bawa kita, di lakon harus bareng-bareng. Bener, iya, bener nih. Bener kan sebenarnya Kelapa Muding? Kelapa Muding. Kayak umurnya. Karena ini umurnya. Saja. Udah sok Gunung Sari, kata. Bener tuh, Bang Jani, kok. Lewat semua aku, kata. Semua ulik aja. Ulik dulu tadi. Oke, banyak. Bener aja. Coba jadi, coba. Ah, bener aja itu. Tadi api. Tadi api, dia mau apa? Coba jangan. Ini pegang kawan, Pak. Petau, dia bungut si petau, dia. Panjang ngomong dia penabuh, ah. Jadi yang nunas ring Sekegong Sekar Wijaya Kusuma. Apa dah? Hah? Sekar Gadung. Hah? Ikat, ikat gadung. Aduh, mau ikat adung. Jadi yang nunas ring Sekegong. Ih, béh, Aji Déwa né bungut senter. Mat-mat ci nepuk bungutnya. Kangen sekali kamu sama diriku ya. Mana pinjam bagus. Ring Segegung Iket Adung. Tidak nunas gamelan kucit puniki. Wih, kucit udah ci timpal. Kenapa? Kucit, kucit siapa, Ci? Rama. Apa ci orang Rama, ci nak ketemu samrak gitu. Sombong. Ajan, gitu. Apa ini, bodé? Nah. Ini gambar bungut coba balik. Nggih, nggih, saya, saya. Oh, ada cindok, ada cindok. Kita persatuan bumi, pengayah bila ada. Yén ci kéné gambar apik, cang bungut benyah lah. Bakal kan kero kan. Ika Majigir. Ayo. Ada sih. Tirta saking luhur. BMKG. Badan Meteorologi, Mas Meteorologi. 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 Menyatakan bahwa curah hujan begitu banyak di daerah Bali dan yang sangat mengejutkan Apa? Bahwa air laut di Lebih Inggih. Rasa detak. Ngapain timpal nika muji? Nah, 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 kula anu madan. Kéné luwih gumi di umah anyar Pandawa nggih. Man. Hebat nih, nggih. Mungkin dia di madan saba sing ada masyarakat Bali di madan Buddha. Ulian bakti. Bakti nih, oh, itu kalau. Oh. Terus kadang Calonarang ini bayangkan dong, nih ibu suud operasi nyak mabalih tangan. Pidan operasi, Bu? Hah? Pidan Bu operasi? Sing operasi, sing mau plastik kan sirahnya tinggal ya. Itu apa kasa, Bu, ini sekap doang kie. Sing operasi orang kie. Aduh. Kan operasi nih, Pak. Pang sing damuhan. Apa itu kalau orang? Oh, damu. Damuhan, hujan balas. Ada yang operasi, jegég-jegég aja ini kan. Ini kali yang kuburan. Di umah anyar, umah erok, kulit itu. Karena pengaruh pariwisata. Apa? Karena pengaruh pariwisata. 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 Pa, ri, wi, sa, wisata. Pariwisata. Bisa seorang pariwisata kan? Betul bisa aja. Oh, tenang kita. Dini aliang bebulan, nang. Udah ngomong gitu, lah, boy. Gila, nih. Saya kata raya nih. Jegég-jegég. Masalah nih, ibu jeneng jelek-jelek. Pas-pas kali guna jegég, sing lah. Ini mau salah persepsi. Enggak dong. Semakin jeneng jelek, tuh kali kurené jegég. Hah? Yén bo jeneng raga jelek, kuren jegég, otomatis benang berubah keturunan raga bagus-bagus tadi nih. Nah. Yén jeneng ci jelek, ben kali kuren jelek, benang panak ci sing blono tuh yuk. Pelajin nembung nih. Sing gitu. Enggak. Jangan takon ya, Ci. Enggak. Kenapa kamu begitu ingin sekali menikahi seorang wanita? Jelas, apa sih? Karena yang cantik. Yang kedua, sayang. Tidak, bohong. Ih, cinta. Masih bohong. Ini bohong orang ini. Kenapa? Dia orang cinta. Hah? Kenapa ada perselingkuhan? Dia orang sayang, kenapa sampai ada perceraian? Menjadi apa? Kenapa kamu ingin menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu miliki. Jangan lagi tutur ci masalah wanita. Yén ci sayang ke kurang apa sih? Sayang. Itu bukti ci sayang. Benar, ada macam tu kena ada. Iya. Ada apa, ada masalah di Ini, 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 ini. Hijau. Apa, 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 apa? Bedulu. Ah, apa? Ayo. Blahbatuh. Sing, sing, apa namanya? Gianyar. Apa Gianyar? Festival, ah? Hah? Iya, cak kemo. Wih, kuliner liu itu. Ah, kuliner. Kemo jadi. Kemo menggelap, cak kurang. Diam dagang, eh. Diam dagang. Romantis. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Nah, ini menggelut. Iya, entar ya, Bang, menggelap biji. Saru sih sayang, ya, demit sih. Cang, kurang aja, dah, dua, deh, nih. Iya, dong. Titiang ampura nunas petaken niki jebos kemon ampura nggih. Ibu-ibu niki kari nang tanggal 5 ja rabi, Bu. Kari, Bu. Nika kari. Oh, nggih. Bu, ning mau operasi kari. Kari nang tanggal 5 ja rabi, nggih. Kari tak niki mari, Ibu cemen. Kurenan dia dua dong, Bu. Kurenan dia semenjak Covid pecat uling tongos megaé. Tapi sampai detik ini kurenan dia sing taén ada lima, jeg dua kali pes. Wih, mandiri nih. Mandiri, dia di bank dia nasi kelagai. Maksudnya, ini maksudnya kali pes ini jadi kan? Oh, UMKM. Dua kali pes. UMKM. Sing. Kredit, kredit, no. Sing. Usaha kecil. Sing. Maksudnya kengken. Dua kali pes. What? Dija jang-jang pes bakat. Di lemari sepel cang bakat, di beten telong jang cang bakat, di beden galeng bakat, di kantong celana cang bakat. Terus yang dua kali pes ada. Ini ada. Aktivis ada. Aktivis apa? Aktif kali pes. Maka sini ini koyo lu, cang gimana kene lu? Apa? Kali ya, kali. Kemarin, sing oleh bawa gati, apa bawa sudinnya dia sekarang? Mau gati, beli kadek duduk. Nah, sudah pada, pada. Beli keset, ya, iya, keset jangan pindah ya. Di sana ya. Minggir. Kalau yang sendal alun, aja, aja, aja. Aduh, tidak, tidak. Aku kan yang dari sebenarnya. Yang seberapa gitu. Kurangan satu hari. Banyak udah teman yang luar teman. Yuk, ada yang ajak berlibur gitu nang sebenarnya. Nih, kita mau ngomong. Oke. Sira berdua matang, tapi sudi. Ki sing apa? Mik cini jo. Iya. Ais. Ais. Oh. Nah, apa mungkin mik itu tukang mik, eh? Pesan ikan. Sing kan bangun apa? Metakon, nah. Tuh nak ngapa mik ada anak. Oh, nak ngapa mik? Ah, ini, apa kan? Ini orang iya. Sing kan bangun. Ini orang gede, Pak. Sing apa? Oh, jangan lagi sing wari, nah, nampung bungut ya, nah. Nyung le bang blek ini. Iya. Udah pesu. Ya, misi mesarna, ya. Ni ratu, betara ngone nak di temu anyar ngaji anji, karpet melah-melah ini disediakan. Jelek-jelek sih mau sandal. Aja. Ya, sandal lek-lek, Kang. Ya, sandal keto nih ngomong. Sip. Ya, sandal. Ini masih ada ngomong nih. Ini pada karpet nih, menundian cuma sandal. Tuh, bawa karpetnya kemudian gini. Wah. Ini nah ada pementas, makanya kerbat ke karpet. Jelas pementas ada orang numbangnya. Jangan ada sih orang numbang, pergi kata cuma dia cuma sandal. Beli. Eh, ia sing sandal. Betul iki. Sego-sego apa? Dia sok tak, sok kenal ci to pimpinné di Jégo kan macam-macam. Main panci. Sini, macam anu, yo. Nah, di tengah-tengah, yo, boy. Kamu provokatif, ada di benak cinta, ada. Eh, pelajar tadi, ia sing masandal. Sang sing masandal. Si Didian ci masandal anéh, dan itu. Adi anéh. Minggir. Dua yang masandal. Eh, yang anéh segini masandal. Sing kéto maksudné sanglir ada anda ya. Adi gedé, Ci. Kecil macam, tumben, Ci, jangan marah ya, jangan marah ya. Agus, Agus gimana dia? Oh, saya mau kencing. Agus gimana dia? Saya mau kencing. Wéh, maksudnya karena aku mau kencing, karena aku mau kencing. Kencing. Aku mau kencing. Jangan kenal. Maksudnya kenal. Lem wati. Wati jang, ci meli sandal apa maling? Wih, beli. Beli, beli. Pengen ci meli. Wes. Hargai dong Betara Sri Rambut-Sandal. Eh, apa hubungannya Sri Rambut-Sandal ajak sandal? Nah, itu kan Ida Betara Sri Rambut-Sandal nak simbol uang, simbol. Hubung ajak sandal apa? Eh? Kemudian sandal apa hubung? Salo nih. Eh, mungkin dia proyek apa sandal ya? Eh, sandal. Apa sandal lo? Loh, sandal ini adalah tempat pijakan yang melindungi diri kita dari sengatan. Apa arti kata sandal? San. San. Dal. Nal. Artinya? San. San. Dal. San artinya? San. Apa san apa? Ini kau beli aja BH nih. Sandal itu apa? San. Matahari. Oh, san itu matahari? Ya. Nal. Medal. Sandal. Matahari medal. Oke, sandal cuma matahari medal. Cuma sandal matahari medal tuh. Sandal paling kita kado. Emosi ya. Sandal, san matahari. Nal, medal. Sandal, matahari medal. Apa aja merayain sandal ci? Kita sandal ci, no san. Duplak apa ci main? Kemudian nih, banding-banding kencing aja matahari. Ih, ci mana sandal, san matahari. Anak kali kata-kata, baik kata-kata, artinya begitu. Kemudian sandal, siapa dong, Ci? Kondén karuan, nak nyongkok itu ngéngé, nak kondén karuan, gulem itu hujan. Isuknya bales. Eh, aku masih dengar tuh. Kondén, eh. Eh, cap, nih pecah sini, mencaburin, cap panitia. Eh, dia punya cai, cabang orang ya panitia, cara kerja dua, gitu, leke ci main berarti. Apa hah ni? Cang ada sengaja ci, dia ci main. Oh, ci udah aja, Cang. Ci mencelep ke mobil, cang ada sengaja ci, ci udah mencelep ke mobil, cang. Udah buka ci pintu mobil, ya. Ih, cang kalau mobil, cang dah tuun. Oh, udah ci tuun. Eh, cang kalau ngencang. Iya. Di diwang ci pasang dong, cang, cang, itu ci udah mencelep ke mobil, cang. Slow aja ci diwang, jangan, jangan. Diwang ci kecil. Ada ci diwang, jangan diwang ci, eh. Eh, belajar pasti lemu nak ditu jam pas dot ngencah, makanya jam tuun ngencah, mesti udah Eh, ci ngencah masih di ruang yo, eh. Udah, udah, ci lah mobil masih. Eh. Oh, engkén, ngencah si mobil yo. Makanya sing bener yo. Boleh, berarti. Bang, cang ngencah di ruang, ci. Ya, kalau ci lah mobil, bang, yo ngencah. Ya, bang, dari ruang, ya, dari kecuali cang ngencah. Bang, boleh. Boleh, boleh. Aja, masih. Boleh, padahal itu masalah motor. Iya, duduk, yo. Udah balik. Ci, sing ngerti. Ci, sing ngerti, Mas. Weh. Coba langsung pada nas kuat. Coba langsung nas kuat. Weh, dia cip, brengsek, cip. Coba langsung pada nas kuat. Tahu kan? Apa sih sering Aja, aja, sing ngerti, gitu. Sing ngerti engkén. Eh, cang, cang, yang pun di waktu umum dong. Nyet tadi ngencah itu. Umum apa di wang? Nah, yang ini gitu. Kurang hijau. Eh, cincin udah lah, kau udah dah. Oh, cincin di wang dah, eh. Man. Kurang hijau, anjir. Iya. Eh, anjir, oh, udah, udah, eh. Dia cuma mengalih ke perhatian nih. Udah, udah, cara ngencet nih. Oh, ci masih ngencah di wang dah. Ngencet gede orang. Au di wang dah, yang kurang hijau. Saya nyampat di wang apa? Eh, nah, jadi gini. Oh, begini. Saya bubur dong. Ini kurang, kurang, dompetnya ngencah. Yuk, lagi ngencah kurang, Cai. Kurang cincin. Setuju. Nah, ini kurang, Cai. Nanti mengejar, eh. Nah. Kurang ci, soké orang ngencah. Kurang ci, cang ngencah. Ini gitu. Weh, cang salah, kurang cincin, ci. Kurang ci jak dua nih. Seperti apa? Ini caranya kurang yo, jak dua ngencah. Nah, setuju, cang dong. Ngencah, ci. Waduh, wah. Nah, tapi isin, isin nang cang pandan medui. Cang kengket. Sisi pandan medui. Lemo. Ada ci, ada ci, kurang ci. Ci meriket, ci melotak. Jangan isin cang kau bolong, mau kikir. Betul dikit. Kalau kikir mau nganten. Aduh, aduh, aduh. Duh, duh. Ini lu baik tinggal, ci. Lemo. Omé. Lemo sing dadi adé. Orang yang tinggal ni, bang, mulai malu, nih. Nih, mulai malu. Situ masih nawang étika, ci. Étika, yo. Étika itu. Étika. Sopan santun. Oh. Beras nih, yo. Tinggal, tinggal. Tinggal, tinggal. Ring segegong iket. Adung. Adung. Ini mau masak apa? Enggak lah, kamu deh. Eh, nak. Duh, bukan macam-macam kelapa muding, coy. Eh, pelih, pelih. Lempar keras, pelih di sini. Ya. Bang, dadap langsung. Wayah ini. Mahanyar kali di Laplapan Utara. Melayang, di sebelah utara Melayang. Namanya Desa Arya. Rikalaning Sang Rama. Gegeng Kaja, wénten semeton. Atau di Pura Pusat Busung Babarat. Mijil minakadi sang atma marikanang neraka. Sang atma apa takeh ci cara Siwa. Jadi apa ya jani ini? Bécéng kaja, bécéng kaja, tapi ada. Cara melayang. Cara melayang, melayang. Ketemu sembuh. Tidur busung. Itu Désa Adat Uma Anyar di sebelah. Suwud bisi kali ini ngenjak. Melayang sebelah Uma Anyar. Sembuh ke timur, busung bécéng kaja. Itu ada di Laplapan ke utara. Dan sebelah. Dong gending bida dong. Yén dadong kan lihat lagi nih. Song katak, song linung, pici-pici, bingah-bingah, belauk ju, benanang-nanging, ngudiang jumah, ngilinan jitma bulu. Terus sing jago, ya cing kan? Ada popohan malih miong, miong sing ladai. Lalu dia miong malih, miong sing ladai. Oh, ya. Singkat padat, ini. Apa singkat padat? Ini, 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 uyang-uyang aja. Gianyar, Gianyar, Kabupaten Gianyar. Kecamatannya Tampaksiring. Désanya Pécéng Kaja. Atau Pécéng Utara. Song katak, song linung, pici-pici, bingah-bingah, belauk ju, benanang-nanging, ngudiang jumah, ngilinan jitma bulu. Popohan malih miong, miong sing ladai. Namun dia miong malih, miong sing ladai. Yén sebenarnya malih, boha apa méng? Nyén lah boh sebenarnya. Yang méng sing ladai, ya dia megaé ya di PNS nih, Jo. Sing di PNS, méng. Kenapa méng maling? Kenapa? Karena sing ladai. Hah? Memponya maling. Méng. Bener udah méng maling. Apa? Nak sing ladai? Apa paling ngempok kedang apa, apa? Apa madu? Nak méng, nak takon, nak maling, dia kan takon, cing. Cing apa berita dong? Nah, benar, nak cang orang itu, ya. Dan cing beli bubuk. Cang orang bubuk. Bubuk. Ini kene. Biasa doang, ya, Bang, sing raga kasih, Bang. Raga nangkil jani. Ada né raga dini madan di Gunung Kawi. Saja. Ngiring minakadi pamargan dané Gusti Patih. Ada madan, ki, pekadan. Saja. Oh, udah. Ada dan jadi tangkil.